Vestlusringiga. Meil on väga mitme külgne isik koosseis vestlusringil. Kõigepealt Marju Lauristin, neuroteadlane, ajuteadlane Jaan Aru. Siis meil on ka kirjandusteadlane Tiina Kirs kohal. Ja ühtlasi nii-öelda ajaloo poole pealt Aigi Rahitamm. Ja kui ma alustaksin siis sellisest formaalsest küljest, siis oleme kokku leppinud, et moderaator eriti palju ei pea rääkima. Et juhatan sisse ja küll te siis edasi liigute. Aga kindlasti kui kellelgi mingi küsimusi või vahele hõikeid, siis kõik on tere tulnud. Ja tõukub see siis Saia Saakova nüüd siis ka eesti keeles ilmunud raamatust. Mäletamise poeetikane Mihkelson ja Krista Wolfi romaanid lähivaates. Tõsi, ma saan aru, nagu eessõnas on kirjas, siis võrreldes saksakeelse versiooniga on omajagu muutusi. Aga kui ma siis põrgatasin virtuaal, eesti keeles virti postkastis, natukene küsimusi, siis mõned osalised ka vastasid, nii et ma ei hakka ise midagi leiutama. Et kuna Marju Lauristin küsis Jaan Arult kohe, et väga huvitav oleks teada, et ma tsiteerin, mind näiteks huvitab väga, kas Mihkelsoni tekstid võiksid olla Jaanile mingis mõttes avastuslikud mälu uurimise seisukohalt. Ja lisaks Jaan ise arvas nõnda samuti, et temalt võiks küsida, mida ajuteadlane võib õppida Mihkelsonilt. Nii et nüüd see küsimus ongi postuleeritud. Tere. Probleem sellega on, et seda vastust hästi anda, võtan ma kohe umbes 5 minutit. Et võibolla ma ei tea, kas me tahame seda teha või algame mingi väikse ringi. Ja et kui läheb liiga pikalt, siis karistuseks teeme nii, et ärge rohkem küsige. No me võime siin aega natukene veel venitada pärast. Ja, et ühesõnaga, kui inimene hakkab nagu aju uurima ja või psühholoogiat uurima, siis teda huvitab ikkagi see, et miks me inimesed oleme sellised ja miks me tunneme nii, nagu me tunneme. Aga siis, kui me hakkame katseid tegema ja läheme sellesse teaduse maailma, siis kohati see tuum kaob sellepärast, et me peame tegema konkreetseid katseid, näiteks, et mälu uurida. Peame siis näiteks andma katsisikule 20 sõna ja siis 2 tunni pärast kontrollima, palju tal neist meelde jäi, millised sõnad jäid meelde, millised mitte ja üritama seda mõista. Ja selle käigus siis ka vahel kaob see põhisisu ära. Ja seetõttu on vahel nagu hea nagu lugeda kirjandust ja üritada mõista inimesi, kes on üritanud teisel viisil seda avada, mis see inimene on ja kuidas tema sees asjad käivad. Ja seega mulle väga meeldib vahel ka raamatud lugeda ja Mihkelson muidugi on keegi, kes pakub seda sügavust. Kui ma nüüd konkreetselt selleks vestlusringiks valmistusin ja lugesin veel nii mäletamise poeetikat kui ka katku hauda, siis üks koht on seal sinna väga keskne koht, on siis see koht, kus katku hauas mina tegelane ta tuleb meelde see, kuidas Kaata tuli tema juurde, kui ta oli väike laps ja küsis siis nendelt sugulastelt, kelle juures mina tegelen elas, et kas siin need Sanna ja Walter on ka käinud. Ja siis mina tegelase tuleb meelde, et seal oli mingi selline võbelus ja selline imelik asi oli seal. Ja see mälestus, see meenumine on üks nagu selliseid, minu jaoks selliseid üks tähtsaid kohti selles raamatus. Aga kui ma seda lugesin, siis ma mõtlesin, et midagi siin just kui ei klappi. Probleem on selles, et selles raamatus, siis Mihkelsoni raamatus, see mälestus just kui tuleb lihtsalt ja selle kohta siis Eneken Laanes on öelnud ja ka kasutab seda terminit lühiühenduseks, et just kui tuleb see lihtsalt see mälestus. Aga see ei sobi nagu hästi nagu sellega, mis me nagu psühholoogias teame ja katseid teinud oleme, sest psühholoogias
on millegi mäletamine tuleb alati praktiliselt nii, et on mingi vihje keskkonnas või enda sees, mis aitab selle mälestuse esile tuua. Ja siis ma istusin seal selle konfliktiga ja ma sain aru, et ma pean selle konflikti lahendama enda jaoks, enne kui ma siia tulen. Oli reede õhtu vist, siis ma mängisin lastega, ma rääkisin vennaga ja järsku keset seda vestust mul tuli vähe see lahendus või täpselt tuli teadvusesse. Väga õige. Ma tahtsin selle küll jätta ise püüendiks, aga aitäh. Aga ja siis ma sain aru, et tõepoolest mälukirjanduses sellist tüüpi lühiühendust ei uurita. Selle kohta on isegi omal ajal autorid nalja teinud, et noh, mis fenomen see on, et seda ei saagi uurida. Kui me näiteks vaatame Endel Tulvingu raamatud, mis on nüüd ka eesti keeles episoodilise mälu elemendid, siis seal ei ole sellist tüüpi, lühiühenduse tüüpi mäletamisest mitte mingit juttu. Ja aga, siis ma taipasin selle hetkel, et on hoopis teine kirjanduse vool, ühesõnaga teaduskirjanduse vool, psühholoogia teaduskirjanduse vool, kus sellist asja on. Ja see on kirjandus ja uuringud selle kohta, kuidas me lahendame mingisuguseid ülesandeid ja probleeme. Ja seal on siis väga tuntud see fenomen, kus inimene, ta antakse mingi ülesanne, ta ei saa aru, kuidas see laheneb, ta ütleb, et see on võimatu ja siis mõne hetke pärast tal tuleb see jaa. Et siin hea näide, mis on ka maailma kuulus, on see, kui Henri Poincaré, kuulus Prantsuse matemaatik, tegeles ühe väga keeruka matemaatika probleemiga, mitu nädalat ta ei suhtunud seda lahendada ja siis ta kirjeldab, kuidas ta oli puhkusel ja sel hetkel, kui ta astus bussi, tal tuli see lahendus teadvusesse. Ja nüüd me näeme, kõik näevad juba seda paralleeli on ju, et siin keegi otsib mälusisu ja siis tal tuleb see lühiühendus, keegi otsib lahendust probleemile, tal tuleb see lahendus ja tõepoolest, et minu ajus oli ka, mul oli konflikt ja probleem, mida ma tahtsin lahendada ja mul tuli see pisike lühiühendus võrreldes nende teiste näidetega. Eks aga siiski, see oli minu jaoks oli väga, väga oluline, sellepärast, et ma sain aru, et kaks asja, mida ma ei arvanud, et on seotud tegelikult. Ja minu jaoks tähendab see seda, et alguses mulle tundus see idee tulla siia ja tee kõigiga vestelda natukene see nagu hullumeelne, aga sel hetkel, kui ma selle aru saama nii jõudsin, sel hetkel ma sain aru, et see tasus ära, sest mina olin midagi uut avastanud ja nüüd ma põhimõtteliselt juba üritan nagu seda siis panna katsete keelde, et vaadata, kas me saame sellest midagi uut teada. Ja teisipidi, ja ma loodan, et see vabandust väga-väga selline pikk monoloog aitab ka natukene meid kõiki edasi, sellepärast, et ta näitab, et see lühiühendus ja jaht mälestustele ei ole mitte kaks erinevat asja ja ei ole mitte asjad, mida me peaks vastandama, vaid tegelikult selle teaduskirjanduse põhjal võiks öelda, et lühiühendus saab tekkida ainult siis, kui eelnevalt on olnud jaht. Ja? Ja ma ei mõtle mitte minutid enne või sekundid enne, vaid see jaht võib olla nagu siis katku hauas on ju nädalaid, kuid aastaid enne. Ja siis see aju nagu kogu aeg üritab seda midagi leida. Ja ühel hetkel tuleb see lühiühendus, aga see on ainult selle jahi tõttu. Aitäh, võibolla ma rohkem ei räägi. Mul oli väga tore. Mingis mõttes see kirjadus, kui nüüd väga, kirjadus, kui nüüd väga utreerida, mis seal omustab ka aru saama, loob inimese tegevusest üldse mingis väga romantiline 19. sajandi aru saama. Aga ma esiteks sama, täpselt sama küsimuse, vaataks siis nii-öelda distsipliini ära. Et siin mäletamise poeetikas ka ühel poolt viidatakse on ju sellistele metafooridele nagu arheoloog, paleontoloog ja polaaruurija.
mis on siis nii Wolfil ja Mihkelsonil. Siin räägitakse mineviku läbi valgustamisest, mineviku läbi töötamisest, mäletamisest, meelde tuletamisest. Ja siis tuuakse näiteks see Wolfi lause, et eesmärk võiks olla tõe truult leiutada oma kogemuse põhjal. Ja siis samal ajal rõhutatakse ikkagi mingit dokumentaalsust. Ehk siis minu küsimus on selline implitsiitne või varjatud, et kuidas siis ajaloolane võiks seda vaadata ja kas sealt midagi võiks nagu välja noppida. Esiteks ma tahan tänada kutse siia, sest see kutse tähendas mulle praegu seda, et ma olin 2 päeva aja ja enne Mihkelsoni selts, siis ma lugesin raamatud ja tänud, et ma võtsin endale aja ja oma mälu seltsis. Ehk siis see sama ebalus ja see lühi ülendus oli see, kui ma nüüd siia tulin ja mõtlesin, et jaa, et kus ma selles lugemises ära tundsin need kohad, mis tekitasid minus, sinu tekstis, aga minus need sellised võnkekohad või lühiühendused. Ja siis mul tuli meelde, et ja neid kohti selles mõttes võibolla jah, enne Mihkelsoniga vesteldes oli tihti lugu, kus enne oli ju väga hea küsija. Aga mina ei olnud kaugeltki mitte nii hea vastaja, sest et minul oli lihtsalt küsimusi hästi palju ja et neid võib-olla sellisesse mustrisse seada nagu enne nagu minul tootas, see võttis oma jagu aega. Aga nende lühiühendustega oli meil küll üks vestluskord sellel teemal, et mida me mäletame, mida me ei mäleta ja see laused, aga tegelikult keha mäletab. Et keha mäletab tihti lugu rohkem, kui me üldse arvame ja et see tuleb sulle õigel ajal meelde, et ta ilmutab ennast siis, kui sul seda tegelikult kõige rohkem nagu vaja on. Et see oli nüüd see lühiühendus, mis mul praegu nagu meelde tuli seda eelnevat arvamust nagu kuulates. Dokumentaal oli see küsimus. Et noh, see on selline, kuidas ma siis nüüd ütlen, et kui ma nüüd siin mõtlesin ja lugesin ajat siis ja mõtlesin ka sellele, et mis oli see põhiküsimus, mida Ene Mihkelson esitas ja mis kindlasti on ajaloolestele samamoodi selline võtmeküsimus on ikkagi see, et mida totalitaarne režiim on inimestega teinud. Ja küsimus on ju see, et kuidas me selle kätte saame, et kas me sellest räägime või me ei räägi, mida me paneme, mida me lepime kokku, et me unustame ära või me ei lepi seda kokku, et siin on neid... No ütleme selle aja sees, kui me oleme kas või elulugudega tegelenud, et siin on selle aja sees on ju väga palju neid erinevaid tekste, et kui sa nagu paraleelselt loed ühelt poolt hästi palju siukest arhiivi, ma mõtlen siin institutsiooni materjale, sa saad sealt poolt just nimelt sellise ettekujutuse ajastust ja siis sa loed teiselt poolt neid inimeste lugusid ja sa paned neid kokku ja klapitad ja vaatad, ahah, siin see asi sobib, siin see asi ei sobi ja sa hakkad paratamatult mõtlema, aga kus on siin need augukohad, et miks need augud on siin täitmata ja lähed ka samamoodi läbi mitme kihi ja vaatad, kas ma ükskord leian selle vastuse kusagilt üles. Et mulle paratamatult meenub üks lugu, kui me tegime seda kogumiku Hi-Hoo. Meeste lood. Et, ja ma otsisin selleks kommentaariks sellist lugu, kus oleks juttu nagu Eesti meeste valikutest 40-tel, 50-tel. Et see pilt oleks nagu hästi kirju, et selle kirju pildi kaudu just nagu rääkida seda suuremat lugu, aga samas minna ka seda mööda seda inimese pisikest lugu. Ja võt seal tulid nagu välja väga hästi, et on mingid etapid, kui ta ei räägi, aga vana mees 90 plus oli tal hetkel oli elus ja ma palusin, et kas ta vestleks minuga. Et kas ma saan kätte selle, mida ma tunnen, et on puudu. Aga ma ei saanud seda kätte.
sest et ta oli rääkinud oma lugusid alates kuskil kas kaheksa, esimene intervjuu oli talle antud kas 89-88 ja põhimõtteliselt ta kordas ühte ja seda sama lugu ja ta jäigi kordama ka minu ka seda lugu, et mida ma siis nüüd ütlen, et proovides nagu kokku tõmmata, et noh, minu jaoks nagu see selline protsessi ja nende ajast uurimineks, ta on küll selline läbi kammimine ja küsimust esitamine, erinevate materjalide kasutamine, nende võrdlemine, küsimärkide testimine ja ikkagi ka selline nagu kompamine, et kus ma siis saan kätte selle kas siis inimese olemuse või selle, mis siis nagu just kui oleks pidanud juhtuma seal, et loomulikult, et kõik ei olegi võimalik kätte saada, aga kindlasti ütleme, ene teene on see, et ta küsis hästi palju ja see on ajaluurimise juures vaated kõige olulise. Küsida palju küsimusi. Jaa, me siin, et kuna ütleme, see põhipealkiri koosneb kahest osast, et me oleme siin jõudnud siis ütleme, poole peale, eks siis rääkinud mäletamisest, aga teine pool oleks nagu see poeetika, et igasuguse küsimusega mälust on mingis mõttes väga selge, et Mihkelson teatud määral on ka näiteks kompositsiooniliselt, struktuuriliselt kuidagi kongeniaalne üritades kuidagi ka seda mäletamisloogikat eri tasanditel välja tuua, aga kuidas siis, see on vist kõigile küsimus ja ma ikka loodan nii küsida, et ma olen faasis, et ma rohkem ei küsi midagi. Aga et kuidas see poeetiline tasand siis ikkagi siin, kirjandus on ikkagi mingis mõttes ju kõige hägusemas mõttes performatiivne, et üritab ka kehtestada mingisugust mäletamisloogikat, kehtestada mingisugust seda, mida ta kirjeldab, luua mingisuguse fiksionaalse aegruumi. Et kuidas see poeetiline tasand siis mõjutab seda mäletamist, ma ei tea, ajutegevust või kuidas üldse oma elu loolisus üldiselt erineb ikkagi Mihkelsoni puhul, mis see poeetiline tasand juurde annab, et väga hägune küsimus. Minul läks suunatud kõigile. Ikka sinule. Ma tähendab, avandust, ma ütleksin esiteks selle raamatu kiituseks, et see raamat on juuripidi doktoritöös, mida mul oli õnn kaasjuhendada koos EV Pormeistriga. Ja kui Aija siin varem kommenteeris komparativismi või komparatistikat, ja kui Indrek sellest varem rääkis, siis ma pakuksin oma definitsiooni komparativistikast enne, kui ma jõuan selle poetika juurde. Ja see on, et komparativism seab kaks või rohkem teksti sellisesse dialoogi, et nad hakkavad teine teisega rääkima. Mitte ainult, et üks inimene, kirjutaja, paneb nad sellesse dialoogi. See on üks osa, ka teine osa on, kui ta näeb, et need hakkavad teineteisega rääkima ja võtab seda dialoogi arvesse rohkem kui oma enda isiklikke kriitilisi arvamusi. Ja seda on Aija teinud oma doktoritöös suurepäraselt ja see raamat mäletamise poetika jätkab selle lainel, sellepärast, et Ene Mihkelson ja Krista Wolf just kui implitsiitselt kõnetavad teineteist, nende tekstid põimuvad ja põimuvad jälle lahti. Ja Aijal on olnud seda julgust kuulata, seda dialoogi, seda kirja panna. Ja seda ka siis samsamult iseloomustama hakata. Kui me räägime nüüd poetikast, siis minule kutsub esile mõiste poetika. Olgu see Aristoteles, olgu see Boileau, La Poétique, 17. sajandist, või olgu see Arne Merilai, pragmapoetika. Tuues ainult kolm näidet, millega ma tutvunud olen. Aga poetika kui mõiste, just kui räägib süstemaatilisuse keelt, just kui pakub raamid. Ja nii palju või vähe kui mina antik tragöödiast tean oma varastest õpingutest,
siis oli ikkagi selge, et see poeetika mitte ainult ei pannud kirja, kuidas praktiseeritakse näiteks teatrit, vaid ta tegelikult mõjus siiski ka raamivalt. Tähendab, temast said juhtnöörid, temast said just kui reeglid. Selles oli rangus, see oli korda. Ja selles mõttes poeetika. Ma siis hakkasin mõtlema, et kas see on see mõte, mida Aia oma pealkirjas ja oma raamatus käsitleb. Ja ma leidsin, et tegelikult tegemist on ühe jällegi dialoogiliselt kujuneva mõistega, sellepärast, et ei selles raamatus, ega ka Krista Wolfis, ega ka Ene Mikkelsonis, ei ole täpseid ettekirjutusi, ega ka mitte etteheiteid, et kuidas tuleb mäletada, kuidas ja miks tuleb kirjutada. Aga ometi teatud väga võimsate ja julgete metafooride kaudu, mis omakorda moodustavad kobaraid, mis omakorda osutavad tegevustele, mis on teadlikud tegevused, millel on sotsiaalne mõõde, millel on, ütleme, meditsiiniline mõõde isiklikult ja kollektiivse tervise peale. Et siis tõesti on teatud, ütleme, kui mitte seaduspärasused, siis teatud metafoorsed korduvused. Näiteks, kui me võtame mõistet vähikäik, millest Aia räägib, seoses nii Krista Wolfiga, implitsiitselt Günter Grassiga ja Enega. Et mäluga tegelemine on just kui nagu väikäik. Siis on see väga põnev mõiste tertiär, ehk see aeg, kus me keegi ei olnud kuskil pildi peal, et näha, missugune on dinosauruse värv. See on avastamata maa, välja arvatud teatud arheoloogiliste kogemustega inimestele. Tähendab ajaliselt võõras, ajaliselt katkendlik. Siis on Aia on esile tõstnud nii hästi võrdlemisi tuntud metafoori, et kui me läheneme minevikule, siis me peame mingid kihid pealt ära kraapima, me läheme midagi otsima maa seest ja isegi Freud, kui ta oma alateadvuse teooriat arendas, kasutas pidevalt seda analoogiat, seda arheoloogilist analoogiat ja kasutas seda ka unenägudega seoses, just et see on selline psüühiline arheoloogia. Siis on see põnev mõiste langemine aja šahti, mis mulle kangesti meeldib, nii nagu Aia seda on esitanud. Ja neid on ka teisi, läbi valgustamist, vastuvoolu ujumist, mingisuguse pinna vastu põrkumist, kust läbi muidu ei saa, kui vastavad tööriistad omandada. Kõik need metafoorid minu arvates on pandud sellisesse konstelatsiooni selles raamatus, et nad on väga avatud dialoogis mõlema autoriga. Ma lisaksin siin ainult ühe asja veel. Minu koronaaja kogemus algas sellega 13. märtsil. Ma tegin lahti ühe raamatu, mille lugemist ma olin nii kaua edasi lükkanud, kuni ma tundsin, et selleks on lõpuks piisavalt aega, et see mahub ühe teatud, ma mõtlesin ja lootsin, et mitte lõputu, vaid siiski niisuguses suurema mahulise ajapesasse. Ja see oli Marcel Prousti biograafia üle 800 lehekülje, ilma viideteta, paneme sinna veel 100 lehekülje juurde, kui tahate viidetega. Ja selles raamatus, mis on üritanud, nagu minu meelest on häid näiteid sellisest biograafiast, mis peaaegu, et iga elatud päeva dokumenteerib ja suudab siiski panna erinevaid päevi, mis on sarnased, kokku kõlama. Ma lugesin selle raamatu läbi kuu ajaga ja ma sain palju sügavama arusaamise sellest, mida ma olin üliõpilasena prantsuse kirjandust õppides saanud memoire involontaire, ehk mitte tahtliku mälu mõiste kaudu teada. Ja see jättis mu väga avatuks sellele mõistele üleüldse ja selle mõiste lähedusele, näiteks Bergsoni puhtale mälule, mida Aia ka mäletab. Ma lisan ainult ühe asja veel. See võib-olla ei ole otseselt poeetikaga seotud. Aga see on tegelikult küsimus.
Ja ma arvan, et see on küsimus, mida minus on toitnud ka mitme teine küsimused. Ja see on see, et kas unustamine on tingimata toksiline? Või on olemas sellised unustamised, mis on leevendavad, mis on lepitavad, mis jätavad selle pisikese lapse pisikese skeletti sinna peenesse liiva, kuhu ta suri. Kõiges selles soovis ja tahtmises, mitte unustada neid asju, mida tahetakse unustada, mitte unustada ebamugavaid asju, mitte unustada ebaõdusaid asju. Kas on ruumi mitme suguseks unustamiseks, sest ometi, ja seda ma sain jällegi Marcel Proust'i biograafias tunnetuslikult kätte, et ajus ei ole lihtsalt võimalik salvestada kõike seda, mis toimub. Aju, kõva kätas seda, teab Juhan aru, ma usun paremini seletada kui mina, aga et aju lihtsalt ei ole suuteline kõike mäletama. Järelikult erinevad dimensioonid unustamisest on olemas. Ma ei õigusta, et neid koledaid asju unustatakse, mida on vaja mäletada, aga et selle unustuse küsimuse ja just see pilt, mis minule silme ette tuli, oli seoses ühe pisikese lapse skeletiga. Põgenike teekonnal, mitte kaugel Kotenhafeni jaamast või sadamast. Ma ise seda ei ole näinud. Mulle on sellest räägitud. Ja see ei olnud ainuke lapsa surnukuuris. Nii et mõnikord tuleb osata. Leinata, osata ka teatud määrani unustada. Ja see ei mahu mitte kuhugi poeetikasse. Aga aiaraamatusse on need küsimused mahtunud küll. Ja ma ütlen aitäh. Ma mõtlesin vahepeal, et äkki Jaan kommenteerib neid eri kategooriaid siin, mis on läbi käinud. Või nagu Tiina ütles siis, et ilmselt oskab paremini seletada. Jah, et see on väga tähtis aru saam, et ega meie aju ei ole mõeldud selleks, et me kõike meelde jätame. Eks, et aju on loodud selleks, et elus hästi hakkama saada ja tavaliselt tegelikult on detailide unustamine on kasulik. Me teame seda seetõttu, et on inimesi, kellele jääb kõik meelde. Ja kui ma sellest räägin, siis näiteks tudengitele või õpilastele, siis kõik on, kuidas seda saab, eks? Aga ma ütlen, et keegi ei tahaks seda saada, sest see ei ole mitte õnn, vaid see on needus sellele inimesele, kellele kõik meelde jääb. Näiteks tal ei oleks võimalik meie praegust diskussiooni sügavamalt mõista, sest tal jääb kõik pinnapealselt meelde, kõik detailid jäävad meelde. Aga inimaju saladus on see, et me abstraheerime, me kaome mingitesse teistesse tasanditesse, meid ei huvita need detailid tihti peale. Ja see tõttu ongi inimese mäletamine, tegelikult, kui me nii võtame, on omamoodi poeetiline, sest kui me üritame nagu seda tehisintellekti algoritmides järgi teha, kuidas see mäletamine käib, siis me näeme, et jaa, me võime kirjutada sellise algoritmi, mis üritab võtta sisendist mingisugused andmed ja nende andmepunktide põhjal käivitada mingi mälestuse, aga see pole see, vähemalt praegu ei ole see ja see näitab, et see algoritm või kuidas aju seda ühest mälestusest teiseni jõuab. Praegu on see meie jaoks nagu veel kättesaamatu ja seetõttu vähemalt minu jaoks poeetiline. Ma julgen avaldada lootust, et see jääbki kättesaamatuks. Sellepärast, et need on nüüd, jah, need salapärased mehanismid ka, kuidas moodi sellest, mida inimene mäletab või loeb, sünnib lõpuks kunst, sünnib seda moodi tekst, nagu on enetekstid. Ja kuna Jaan juba siin puudutas seda mäletamise needust, siis ma arvan, et kõike senega on rohkem suhelnud, on seda märganud, et ene oli ilmselt üks neist, kel see needus oli peale pandud või
loodud. Kui on olemas niisugune asja nagu absoluutne kuulmine, siis minu mõelest Enel oli absoluutne mälu. Kus juures, kui lugeda nüüd Ene tekste, siis Ene ise väga palju reflekteerib selle mäletamise üle. No siin juba Aigi ütles, et keha mäletab. Ene tihti ütles, et keha mäletab. Et ma ise ei mäleta, keha mäletab. Mis tähendab keha mäletab? See tähendab lihtsalt seda, et tal oli meeles ka see oma enda reaktsioon teatud hetkel. Ja siis sellest enda reaktsioonist tulid meelde ka need asjad, mis sellega seostusid, kus juures väga tüüpiline, kui me vaatame seda, kuidas Ene kasutab nüüd neid mälumaterjali oma tekstis, ta kasutab mõtlenud enda mälu, ta väga palju ju, nagu Aigi ütles, et ta on inimestega rääkinud, ta on püüdnud inimesi panna mäletama, kus juures see alus, kus ta oma küsimused võttis sagedesti, ei tulnud sealt, et seal oli mingisugune loogiline põhjus, näiteks, et inimene oli osa võtnud mingist sündmust, milleks sellisest, vaid see oligi just nimelt mingi niisugune, see kehaline mälu oli meeles mingi tunne, mingi intonatsioon, mingi valgus, mingisugune selline, võiks olla kirjeldamatu, sõnul kirjeldamatu side, mingi asjaga, kust pealt tal hakkas tekkima siis sama jahi instinkt, eks seal hakata jahtima, kus see tuli. Ja sealt siis jõuda ka nende inimesteni, kellelt ta võis vastuse saada, kus juures alati ei olnud see nii, et ta selle vastuse sai. Ta võis saada hoopis teise vastuse. Ja siis sellest teisest vastusest tekkisid hoopis uued seosed. Ja niiviisi see sama mäletamine oli tegelikult kogu aeg seotud teatud korrastamise ja loomisega. Ja kui me räägime nüüd mäletamisest inimese mõttes, ja siin on mul ka küsimus Jaanile, kas aju uurimine siin meid aitab, siis inimese mäletamine, kui me räägime mäletamisest, mitte mälukildudest ja piltidest, millest ka Aija räägib, et see on see algmaterjal, vaid räägime mäletamisest, siis selles mäletamises alati on ju kaks asja koos. On see sama, see sama nii-öelda kehaline või mingi muu selline mäluhetk, ja tegelikult poolt on sellega seotud ikkagi kontekst, mõtestus, tähendus, mida sellest ajust ei leia, vaid mida leiab kultuurist, mille leiab hoopis mingitest teistest kihistustest, need kuidas moodi need tekivad, mis moodi need töötavad, see on alati etteaimumatu. Ja kui ma nüüd vaatsin seda aja raamatu pealkirja, see mäletamise poeetika, siis mul tõkis kahevalt küsimus, et kas mäletamise poeetika on teistsugune poeetika, kui on näiteks kirjutamise poeetika. Ja mul on niisugune tunne, et on. Sellepärast, et see, kuidas moodi, nüüd vaadates kas või seda, kuidas sündisid need enne tekstid, eks ole, ja kuidas nendest mingitest mäletamise momentidest, nende vahelistest seostest, tegelikult lõpuks tekkis see, kuidas need välja nägid selles tekstis, millisesse kohta, mis rollis nad asetusid. Need olid täiesti erinevad. Ja mis muidugi on Ene puhul väga oluline see, kui ta räägib ka ise sellest samast mäletamisest, ta palju räägib sellest ja sellest samast mälukildude kogumisest ja nii edasi, siis seal on üks niisugune väga niisugune kandev, niisugune, nagu joon on ju see, et see on petlik. See tema luuleski, et kui mitu elulugu ma olen rääkinud, eks ole, kui mitu erinevat lugu, selle sama ühe pildi, ühe killu, ühe mäletamise, ütleme, ühiku kohta tegelikult võib tekkida. Kui selles mitte konstrueerida, vaid just nimelt ka tekkida, ta seostub eri hetkel, eri kontekstis, eri valguses, eri meeleolus mingit hoopis teistega ja tekivad teistsugused arusaamad. Ja kui me vaatame sama Katku Hauda, mis on selles mõttes huvitav, et siin ta võtab lausanu süsteemselt ette selle, kuidas moodi ta ühelt poolt tegeleb sellega, kuidas see mina tegeleb mingite sündmuste rekonstrueerimisega ja samas on seal see sama sees, et on see kehaline mälu kuskil midagi väreles, tuli meelde võbin kurgu all, eks ole, tulid meelde mingid valgused, kuskil mingisugune hääl ja see kõik on just nagu seoseta, aga see tähendus tekib sellest, kui see nagu lugu läheb edasi, aga siis võib tekkida kohe katkestus ja kui vaadata enne luuletusi, siis on kohe näha, tekib katkestus ja see lugu ei lähe enam edasi, ta ütleb, et aga see lugu võib olla vale ja tekib üks teine lugu.
Ja ma arvan, et see on niisugune väga, väga oluline, sest Ene on ju tegelenud väga palju ka sellega, kuidas need lugusid noh, võiks öelda siis suunatult luuakse. See on ju üks tema põhiteemat, mis pärast vaadates ajaloolaste poole ma tahaks ka teada. Enel on väga palju, kui me vaatame nüüd ahasveerust, eriti ahasveerust, eks ole, siis seal on teadlik vastandumine sellele, kuidas lugusid tehakse. Kuidas lugusid teevad pardon ajaloolased. Või näiteks kas või Katko Hauas, kuidas moodi see arhiiv valvab, et ei tekiks valesid lugusid. Kui on äkki märgata, et kustkilt võib tekkida mingi vale lugu, siis ruttu koristatakse see punkt, kust see lugu hakkas hargnema. Ja Enel on see, niisugune võiks öelda siis selline loo tekkimine mälust ja sellest loost siis veel ajaloo tekkimine ja ajaloost siis enese teadvuse tekkimine, seega siis ka enesele valetamine, noh, nende lugude loomine, mis ennast noh, siis õigustavad või ilustavad ja sealt siis noh, sellele vastandumine nende lugude siis nagu noh, ülgamine ja see lõpuks jõudmine tõesti selleni, et see mina ise, see, kes on see lugude looja, et see mina ise ta peaks nagu kaduma, et seda tüüpi lugude noh, nagu tekkimine lõpetada. See on üks selline noh, väga, väga põhimõtteline asi. Ja siin nüüd on see, kus on siin poeetika, sest siin on ka oma poeetika, kuidas moodi need mäluhetked seostuvad. Noh, mingis mõttes on see nagu mingi pusle kokku panemine, eks ole. See ole lugu, et see on nagu pusle. See on üks teine asi, eks ole. Ja siis sealt, kui hakkab lugu juba tekkima, siis tegib kohe see hakkab kellu kelisema. Et kui loo tekkimises on tead ohumoment. Nii et selles mõttes on, ma arvan, just see on nii ajaloolaste kui mäluuurijate jaoks siiski mingi selline, noh, kas või selline võimalus kohtuda kirjanikuga, kes ise nii teadlikult tegelikult jälgib neid samu mäluprotsessi ja nendest lugude tekkimist. Ja võib-olla siin on ka võimalikud mingid lühised teaduse ja kunsti vahel. Sest Ene oli ise ju, ta on seda öelnud ka ja see on ka Aija poolt siin noh, nagu välja toodud, ta oli ise väga, väga veendunud selles noh, nii-öelda kunsti kaudu tõe jõudmise võimaluses. Aga see ei olnud mitte see, et kunsti kaudu tõestada neid tõdesid või neid hypoteese, mida on püstitanud teadus või nii edasi, vaid see oli hoopis teistsugune tee ja see oli hoopis teistsugune siis tõde, kus üles selle tõega kaasnes alati see kahtlus, et kas see on. Ja kui siin täna oli juttu juba Mihkelsoni ja Liivi vahekorras, siis noh, siin tuleb ka see sama, see võtta tõest viimne tõde, tähendab see soov võtta tõest viimne tõde ja jõuda sinna, kus tegelikult noh, on tühjus, ei saagi enam rääkida tõest või mitte tõest. Nii et ma arvan, et selles mõttes see aja niisugune noh, julgus panna selline pealkiri. See on tegelikult väga inspireeriv, aga see on alles mu meelest üks niisugune noh, nagu markeering sellest, kuhu võiks tegelikult selle analüüsiga jõuda, sellepärast, et see mäletamise poetika ja kirjutamise poetika ja kunstiloogika ja mõtlemise loogika, noh, kõik need vahekorrad on tegelikult üks väga põnev niisugune noh, aines. Siin oli juba mitu küsimust sinna suunas, nii et ma ei hakka. Ma võibolla pikalt ei tee ja ütlen, et siia peaks lisama ka teaduse poeetika. Absoluutselt. Siin ongi see huvitav asi, et Arne, kus sa oled seal? Et poeetika, me avastame näed igal pool. Poetika on nii põhiline, mille pärast praegu ma veel jõudnud. Poetika pärast on palindroomi, mis lõikavad, et ole, no, mis on geenitehnoloogia mitte põhialuse. Geeni reproduktsioon on poetika, ise see läheb nii ära kumbine, juba geeni tasemel. Elu arvab poetika. Jaa, ei, aga ma ei tahtnud tegelikult neid väga pikalt rohkem öelda peale selle, et teadus on ka selline,
väga loov protsess ja mina nagu teadlasena ma näen väga palju seost nagu teaduse ja kunsti vahel ja vahel ma pean kahjuks mõne inimesega vaidlema selle üle ütlema, et nad, kes ütleb, et teadus ei ole, kuidas teadus saab loov olla. Aga minu jaoks näiteks minu põhitöö on see, et ma pean mõtlema välja, kuidas aru saada millestki teaduse keeles, millest keegi teine varem pole alusu saanud. Ja selleks ma pean olema üsna loov, et välja mõelda neid asju. See on väga raske ja enamasti ma ei saa sellega hakkama. Aga sellest peitubki minu jaoks see, nagu see iluga asjas. Et need on need omakorda need lühiühendused, kus ma ühel hetkel siis tulen mõne mõtte peale ja nii edasi. Ja kõikide heade teadlaste jaoks see täpselt niimoodi ka käib. Eks, et mina olen rõõm tunda mitut väga head matemaatikut ja matemaatikat võiks nagu vastandada poeetikale ja loovusele, aga nende tööd uurides ja seda, kuidas nad mõtlevad uurides, ma saan aru, et see on tegelikult see sama mäletamise ja mõtlemise poeetikaga nende ajus. Ma ütlen seda Aarne eest vahele, et Aarne ilmselt ütleks, et matemaatika on nii ehk nii poeetiline ja poeetika on väga matemaatiline. Nii et... on enesele osutamine või mingi, ütleme, mingi tekst või mingi objekt hakkab ise enesele osutama, siis see on see poeetika alus, see self-referentiality. Ja no, eks ta läheb ikkagi elueelsesse loodusesse ka tagasi. Sa on ikka mingiteks kristallides ja mingisugused enese nii-öelda äratundmise põhivaktid, artefaktid olemas. Aga eluline materjal on enesele osutav juba bioloogiliselt asemel. Lihtsalt ühel hetkel, noh, me saame sellest ka teadlikult aru. Ja hakkame seda ise tootma. Sellised juurmõtted on tekkinud. Aige, kuidas ikka selle ajaloolastele väljakutse ehitamisega jääb, sest tegelikult Ene ju esitas väljakutse mitte ainult nõukogude ajaluurijatele. Noh, mida on siin nimetatud ka, Aija ka, sa nimetad, et nõukogude ajaluurijatele Ene esitas väljakutse. Aga noh, ma citeerin siin sinu teksti, kuivõrd igasuguses Eesti rahvusliku ajaloo kirjutuse kriitikas peitub vaikimise oht riigi suveräänsusele, on Eesti mälukultuuris sisalduvat erimeelsust üle arutlemine üsna tundlik küsimus. Ja tegelikult Mihkelson paneb arutlema selle üle, kas need nii-öelda ajaloo narratiivid, kas need noh, leiavad tõestust selles tema mälutöös. Aga enne peale selle esitas ka või panin küsimärgi meie sellele rahvuslikule enesetundele selle koha pealt, millest nüüd on hakkanud ka rääkima, milline oli siis ikka eestlase ja siis sinna sakslase või baltisakslase vahekord, eks ole. No, see on nüüd kihistus, millest on enne puhul palju vähem räägitud kui selle nõukogude aja puhul. Kuidas siis ongi nende väljakutsetega ajaloolased toime tulevad, mis kunst esitab? Alati võtame väljakutsed vastu. Väga, väga hea, kui väljakutsed esitatakse, nii et selles mõttes ei ühtki vastulauset minu poolt, et ma lugesin ka seda, kuivõrd sa kirjutasid, ma lugesin ka kolm korda seda teksti, et mida aja siin nüüd, kuhu see kinnas nüüd on visatud või mille pihta on visatud. Ja siis kontrollisin ennast sedagi mõtet, et kas meil on nüüd vaja siis tekitada lepitust nende erinevate distsipliinide vahel või me tegelikult ei ole erinevatel arvamustel, et tegelikult me oleme, saame nagu väga, väga aru sellest, kuhu, mida meil on vaja selle ajalooga teha, aga on küll paratamatu see, et no ei jõua kõigile küsimustele korraga vastuseid anda. Ja noh, mis minul on alati olnud selliseks võib-olla takistuseks, et kui töötada siukste individuaalsete lugudega, et kui hästi ma ikkagi seda konteksti tean, kui hästi ma tean seda, noh, et on üks väga siukene, ma ütleks, et igav ajaloo valdkond nagu institutsioonide ajalugu. Aga see on skelett, kui sul seda all ei ole. Kui sa ei tea, mis oli mingi asutuse funktsioon, kuidas ta töötas, kuidas oli asjaajamine, kuidas olid, mis olid lubatud, mis olid piirangud, mis olid manipulatsioonid. Kui sa tegelikult seda kõike ei tea, mis on seal all, siis sa ei oska paratamatult seda inimest ja tema tegevust ja tema valikuid kuhugile paigutada. Aga sellest läbi tulemine, see on tõesti selline
nagu aeganõudev ja ta võtabki, ta võtab tõesti palju aega, et noh, selles mõttes see silmuke mitmekihilisus nagu Ene ju ka rõhutab, et see ongi hästi vajalik ja selline ajalugude paljusus ja see kindlasti on nagu no see, aga tõesti see lihtsalt nõuab rohkem aega. Mis see küsimus oli siin üks? Mul läks nüüd juba vahepeal. Küsis oma kõik, et kuidas ajaloolased vastu võtavad selle väljakutse, et see nii-öelda juba jutustatud ajalugu, et see seatakse küsimus all, noh, muutakse küsitavad. Seda peabki tegema kogu aeg. Seda peabki nagu pidevalt tegema, sest et ega selles mõttes ükski ajalugu ei ole nii kirjutatud ajalugu, et seal midagi ei muutu või et iga järgmine toimik näiteks arhiivis sa tead küll, et sa peaksid nagu seda lugu juba väga väga hästi tundma, et kui nüüd tuua nagu siukene kiire näide, et mul on praegu just üks artikkel mehest, kus ma hakkasin teda uurima esimene maailmasõda ja jõuan välja tegelikult aastasse temaga kuni 1967, kui ta on Siberi vangilaagris õigupärast invakodus ja seal kirjavahetus Eestiga ja selle kaudu tulevad kõik need varasemad sündmused, kui ta hakkab neid seal siis analüüsima ja kirjeldama ja võtab lahti ka siis selle esimese maailmasõja ja muidugi nõukogude ja Saksa okkupatsiooni ja metsavendluse ja kuni siis 46, kui ta arreteeriti. Aga mis oli minu jaoks nagu selles mõttes nagu uurijale siukene väljakutse, et ma olen jõudnud selle mehe looni teine kord. Esimene kord me üritasime teha, et kas me tunneme ära, keskne on kogemus, kas me tunneme ära, et see kogemus, mis saadi esimesest maailmasõjast vabadussõjast, kas seda kogemust võeti arvesse järgmises teises maailmasõjas, kas me tunneme need kohad näiteks tekstis ära, kui ta ütleb, jah, mul on, ma olen juba ühe tarkuse omandanud ja ma kasutan seda siis nüüd järgmises sundsituatsioonis, ehk see on nüüd see, mida ma otsisin. Ja mul oli lugeda tema kohta mälestus, mis oli 37. aastal kirja pandud ja julgeoleku ülekoolamis toimik. Ja ma proovisin nagu konstrueerida selle pealt, sest see esimene maailmasõda tuli ka julgeoleku toimikus välja. Ja siis 7 aastat hiljem sain ma selle kirja vahetuse. Mis tegelikult andis mulle vastuse, et kas ma olin osanud panna nagu need kaks materjali kokku, kas ma olin kusagil eksinud ja täiesti mööda pannud? Ei olnud. Milline kergendus see oli? See oli tõsine kergendus selles mõttes, et ma ju kahtlen, iga kord, noh eriti räägime tõenest julgeoleku toimikutest, iga sõna juures ma ju kahtlen. Ja selle pealt nagu öelda inimese kohta, et võt, tema on nüüd selline ja tema käitus nüüd selliselt ja seal on võt need ja need ja need tegurid. Jah, ma tean, et ma pean üldistama, ma tean seda, aga see, noh, need küsimused minu enda sees on sellised, mis ma panen küll artiklile punkti, aga need ma ei pane punkti see enda sees nendele lugudele. No jah, ma siin mõtlesin, et siin tegelikult on juttu ka sellest, aga igagi igasugune ilukirjandus ju põhimõtteliselt neid samu kategooriad käsitleb sest mõttes teistpidi, et üksik kohe automaatselt üldistub automaatselt, ehk siis ilukirjandus vähemasti kvaliteetne ilukirjandus ongi hüperpoolne, et igasugune üksik individuaalne lugu tõesti nagu harukordsel moel nagu plahvatuslikult lausa muutub üldiseks. Et noh, võibolla see küsimus võiks siis olla, et mida nagu ta noh, konkreetsemalt siis kuidagi võimendades läbi valgustab või midagi umbes niisugust. Eks siis küsimus on võibolla minu poolt sellest, et mida siis see Mihkelson konkreetselt siis üldistab või mis need üldistused võiksid olla, mis siit välja onnistuvad. Ma ei tea, mida ta üldistab. Ta üldiselt keeldus üldistamisest.
Sellepärast, et see sama Mihkelsoni lause vaadates, see Mihkelsoni lause, mida on raske tõlkida. Sellest lauses on ju kogu aeg sees see sama kahtlus, see teine vaade, see küsimus, et kas see ikka, vaata, kas see ikka on see, kas see on nii, kas selles on see mõte, kas seda saab nii ütelda ja mõtelda. Ja see sama varjutus, see sama, millest on ju mitmes nii luuletuses kui romaanis tekib, see varjutus on tegelikult võetav ju mitut pidi. Aga üks on ka see sama varjutus, mis tekib sellest, kui kõik tundub liiga selge olevat. See tekitab ise varjutus ja see tekitab selle tunde, mis tegelikult on katab seda, mis see peidetud siis see teadmata tegelikus või tõde on. Ja nii et jah, Mihkels on minu mõttes pigelt hoiatab selle sama niisuguse liiga üldistamise eest. Sest see on pigem teine, see on poeetika tähendab, see on pigem sellise sisse, detaili sisse tundmise, niisugune poeetika ja sellest detaili kaudu, jah, selle tunde tekkimine, et ma nüüd olen tabanud selle üldistuse, aga juba järgmisel hetkel selle sama asja, ütleme siis dekonstruktsioon, kus sulle see dekonstruktsioon toimub iga lause tasemel. Ma nüüd sain natuke lisame mõtlen, et võib-olla isegi üldisus, aga ikkagi see, et mille eest ta nagu hoiatas või ütleme siis niimoodi, et ärge unustage ära, on ikkagi see, et ärge muutuge mugavaks. Et tehke ikkagi ise endaga kogu aeg tööd ja see onu poolt öeldud lause, et laps, kallis laps, katsu targaks saada. Sest lollirahvast on lihtne valitseda. Et see on minu mõelest ikkagi see, mida ta nagu, see on nüüd jälle minu arvamus, aga rõhutab kõige rohkem, et töö ise endaga ja mitte sellise mugavusse laskuda ja ikkagi kasutada seda aega, mis meie käes praegu on selleks, et ikkagi need põhjakihid ka läbi valgustada, et me ei jääks sinna pinna peale, vaid me läheksime ikkagi nagu nii sügavale, kui vähegi võimalik on. Et minu mõelest see on nagu see selline tarkused ära, mida tuleks nagu meeles hoida. Lisaksin ühe väikse asja jällegi. Ma tunnen pelgalt kirjandust, mitte tõelist teadust. Ma olen sellest nii kaugel, kui kaugel olla saab oma ebajärjekindluse siin edasi. Aga olles lugenud Mihkelsoni ja ühes artiklis oli mul vaja tõlkida mõned paragrafid tema see oli Ahasveerusest inglise keelde. Ja ma möönan, et Mihkelsoni lause on peaaegu tõlkimatu. Aga ma ütleksin, et Mihkelsoni paragraf on veel hullem. Palju hullem. Palju raskem kogemusi järgi, sellepärast, et seal jällegi teatud sidemed, mida ta loob keele kaudu, selliste üsna igapäevaste sõnade kaudu, samasuguse igapäevasuse astmega sõnad inglise keeles ei ole võimalikud seda moodi seostada. Nii et see on väga raske tõlke probleem. Ma lisaksin siin juurde Aia raamatust ka, mida ta tuletab meelde, mitte ainult läbi Ene, vaid läbi Krista Wolfi, et see tunnistuslik vastutustunne olla oma ajastu tunnistaja. Et see on seotud ühe paradoksaalsusega ja need, kes on uurinud traumat, on seda mitu korda kuulnud kindlasti, mitte ainult Freudilt endalt, vaid et inimene, kes tunnistab läbi oma haavade, läbi oma läbielamiste, või nende läbielamiste, mis tal on lähi inimeste poolt jutustatud, väga lähedast inimeste poolt, siis mida rohkem tuhmub see arm, mida rohkem see armistub, mida kaugemaks see jääb, siis nõrgeneb see tunnistusvõime või nõrgeneb see jõud. Järelikult, kui me mõtleme nüüd teispidi, kas on vaja haavu pidevalt lahti torkida, kas siis endas või teistes või ühiskonnas, selleks, et me ei läheks liiga mugavaks. Või kui me seda tegema ei pea,
siis mis tuleb selle asemel teha, et see valvsus püsiks. Ja selle problemaatika Aija tõstatab üles ja kõnetab seda problemaatikat läbi nii enne kui Krista Wolfi teoste. Aga see on paradoksaalsus, mis minu mõelest ei taandu. Ta ei ole lihtne paradoksaalsus. Aga umeti ta sisaldub mingi töö iseendaga. Ja töö ka siis nii-öelda iseenda ja avalikuse suhte peal. Seda ma lisaksin juurde. Ma sest üldisusest, ma sest mõttes arvaks täpselt sama, aga sõnastaks nii, et see on radikaalselt üldine või selles mõttes, et see üldisus, just see varjatus avaldub ju lause tasandil, seda kinnistatakse üle erisuguste metafooride kaudu, jutusta ütleme sellest paigutisest ebausaldusväärsuses ja nõnda edasi. Aga jah, siin on ka selline koht Aija mitmed sitaadiga. Lõigukeses Mihkelson usub kindlalt, et taoline äärimiselt subjektiivne, võibolla ka suletud, antud läbielamuste kirjeldamine, samal ajal vastutustundlik lähenemine kirjeldatavale peegeldab üht osa kõigi maailmast ja võimaldab ka inimelu varjatumas sfääris näha üksikisiku seesmist seotust üldisega. Aga see on umbes see sama, jah? Aga meil oli kokku leppe Aijaga, et ma vahepeal lihtsalt ootamatus kohas küsin talt, et Aija, mis sa arvad, et ma hakkasin mõtlema, et võibolla oleks pidanud siis pealkirja olema unustamise poeetika ikkagi. Aga ma pidin küsima, et Aija, mis sa arvad, kas see on hea raamat? Ma vastan, ma ei mõista, mis see ette. Ma arvan, et see on vaieldamatult lugemist vääriv raamat. Ja vaatamist ka, et Joosep küll arvas, et see võib-olla natuke liiga juturaamatu moodi näeb välja, aga noh, las ta siis olla, et siis võib-olla ongi julgem lugeda. Tegelikult mul ikkagi tekis, noh, ma ei teadnud, et kas ma julgen midagi kommenteerida, mida te olete öelnud, aga siis mul tekis ikka nii mitu mõtet, et ma tahtsin ikkagi ka paar mõtet kaasa öelda. Et võib-olla see, millest Marju siin rääkis, see kirjutamise ja mäletamise poeetika erinevus või kuidas nendega on. Ja siis mul tuli pähe, et kas mu magistritöö pealkiri ei olnud mitte kirjutades mäletamine. et see, mis on ainult saksakeelsena olemas. Ja tõesti seal ma püüdsin kuidagi näidata vist seda, et see Mihkelsonlik ja ka Wolfilik, see oli mõlemast ka mõlema romaanidest, et see kirjutamise viis püüabki kuidagi kirjutades järele aimata või luua seda mäletamist. Ja, et see kirjutamise viis ise, noh, see, mida sa tegelikult ütlesid teiste sõnadega juba ära, et see tuli mulle uuesti meelde, et tõesti, et ma olen väga seda meelt. Siis mõtlesin selle lühiühenduse üle nüüd veel kord, et võeti ma nagu oleks ka võibolla küsimus siis või selline hypotees, mida testida, et siin on nagu erinevate mõisted, mis minu jaoks kuidagi tulevad kokku, on see sügavuse mõõde, et see oli, noh, see, et kui me kõike mäletame, siis teine asja on see, et minna mingis detailis nagu sügavuti või seda sügavus vaadelda, et see on see inimaju võimalus. Ja see on siis, noh, mida saab ka kirjutades teha või vaadelda ja tõesti, noh, erinevate nurkadelt vaadelda ja võibolla minu soov oli püüda esile tõsta siis, noh, neid kujundeid või ma olen nimetanud neid mõttepiltideks, otsinud välja neid romaanidest ja öelda, et võt see mõttepilt on, noh, üks selline võimalus vaadelda siis mingit probleemi erinevate nurkadelt. Et see on võibolla see, mida mina mõtlesin mäletamise poeetikal, aga noh, muidugi, et on nagu lihtsalt ka ilusasti kõlab võibolla pealkiri, mis on hargneb nii mitmetesse suundadesse tuleb välja. Aga nüüd see olukord, kui meile tuleb mingisugune, noh, see ahaa, siis teadmine pähe või see, mida siis on võibolla siis kirjeldada võimalik lühiühendusega, et see ei ole nagu sellised juurdlemise tulemus, vaid selline äkki kuskilt tuli, eks? Aga et see on minu mõelest väga tabavalt kirjelised, et selleks peab enne olema see jaht või noh, nii-öelda see küsimus peab olema püstitatud.
Ja siis mingil hetkel alla teadusest, noh, või mina mõistan seda kuidagi niimoodi, et ta tuleb kuskit sealt meie seest välja see info. Mingisugused seosad saavad õigesti paika sätitud, aga see ei ole teadlik protsess. Ja see on täpselt see sama protsess, noh, mida sa kirjelsid, noh, loomisel, teaduses, üldse mõtlemises, et see on nagu väga tuttav selline mõtlemise protsess. Aga noh, nüüd täitsa nagu kuidagi kõrvalt, et ja seda saab noh, teatud tehnikatega ilmselt nagu paremini esile kutsuda endas. Et noh, mina olen siin võib-olla püüdnud sellele läheneda selle Walter Benjamini arusaamise kaudu, noh, et midagi nagu, et see pilt minevikust vilksatab kuidagi ülesse või mööda või. Aga noh, võib-olla teiste sõnadega rääkides ma ei oska öelda, et kas see mõttevoolu või sellise iseenda mingisugust ajus, mingite takistuste maha võtmine või kuidagi teadlikult proovida ennast lasta midagi noh, esile kutsuda, eks ju. Aga noh, see ongi võib-olla see küsimuse esitamine, et me esitame küsimuse endale, selle jahi ja siis võib-olla tekib meile see vastus. Aga nüüd veel üks selline nagu moment, mida ma hakkasin mõtlema, see nüüd on see, võib-olla ma esitan küsimuse, et Mihkelson on olnud selline... No selle valu kogemuse välja uurija nagu, eks, et see kogemus või see mille jälgime ajame, et see on seotud mingisuguse noh mingi tundega, aga enamasti on see mingi selline noh ka arusaamatuse tunne või noh mitte tingimata nagu võib-olla valu, aga ka siuke, et ei ole täpselt aru seda, mis seal nagu on või mis on vaja üles leida. Ja selleks on siis vaja laskuda sinna kuhugile või kaevata või noh ma olen siis need erinevaid metafoore siin otsinud. Aga nüüd, kui see edaspidi noh, kui pöörata, et sellises positiivses võtmes, et kas me saame ka täna siit sellest teadlikust hetkest luua nagu seoseid tulevikku või potentsiaalseid tulevikku. et see on nagu, mille üle ma olen viimasel ajal nagu mõelnud võib-olla just nagu viiviluige kontekstis. Et tema kuidagi kogu aeg liigub ka väga vabalt nagu eri aegade vahel. Ja siis mõtled, et mis see nagu on. Et ja mingis mõttes võib-olla, noh, kui meie elus on mingi selline tähenduslik hetk või selline, noh, mingi hetk, kas on tähenduslik negatiivsus või positiivses võtmes, eks ju, et noh, et on mingi ärevus on juhtunud midagi ja meie kehasse talletunud on ja siis ta talletub, eks ju. Aga ta võib ka olla positiivses võtmes talletatud, eks ju, et ta on nii oluline, et praegu näiteks mul tuli see mingi oluline teadmine pähe ja see jääb mulle, noh, kehaliselt meelde. Oh, ma sain mingist asjast aru, eks? Ja võt see sellisena, noh, selle hetkena võimaldab siis tulevikus mul ka selle juur, noh, tagasi tulla või ma olen nagu pidanud niimoodi hakkan mõtlema selle üle, et mis see nagu selle kaasjatasendus on, aga noh, see oli võib-olla edasi arendus kogu sellest. Sulle võib-olla jah, kõige rohkem. Suur tänu. Jah, et kui me tuleme selle jahi ja mäletamise juurde, jahi ja lühijuhenduse juurde, siis jah, see paraleel on täiesti õige, mida ma isegi algusest tõin, et see on sama protsess, kui me üritame midagi luua või millelegi vastust saada. Ja see on sama protsess teaduses, see on sama protsess, kui me üritame mingi uue ideega välja tulla ja nii edasi. Ja siis tihti inimesed küsivad, et aga kuidas me saaksime seda siis soodustada, seda, et need arusaamise hetked tuleksid, et mida selleks tarvis on. Ja ühte asja me nägime, et on tarvis seda, et on see jah teelnevalt. Ja? Et see on loovuse juures, kui loovusest rääkida, siis tihti inimesed, eriti noored inimesed on nagu sellisel arusaamal, et noh, loovus lihtsalt juhtub, eks? Et joome õhtul veini rannas ja siis juhtub, tuleb see hea idee. Ja siis ma ütlen, ei. Loovus need inimesed, kes on loovad, nad on loovad seda, et nad on noh, nüüd kasutades seda metafoori pidevalt seda jahti pidanud, eks? Nad on üritanud seda asja välja mõelda, et Einstein kirjeldab ka oma kirjades, kuidas ta eri relatiivsusteooria üle mõeldes, tal oli närvivapustuse äärel, sest see ajas ta lihtsalt nii nagu metsikusse sellisesse olukorda vaimselt. Peab olema see jaht, aga teine komponent on see, et kui inimene alati ainult jahti peab, siis tal ei saa tekida see lühiühendus, eks? Kui ta on kogu aeg obsessiivselt jahil, vaid tal peab olema ka see hetk, need hetked, kus ta ennast lõdvaks laseb ja lihtsalt oma aju kuulab. Ja see võib tulla näiteks jalutades metsas kuskil või lihtsalt pikutades. Siin
siin saalis olijatele ma ei pea seda ütlema, aga kui ma noortele räägin, siis ma ütlen, et kui ma mõtlen nagu seda, et te pikutate, siis ma mõtlen ilma nutiseadmeteta. Mitte nii, et te pikutate ja seal oma nutiseadmes olete sellepärast, et siis võib olla see olukord, kus siis see ajus tuleb sinne lühiühendus, aga te ei vaatate seda kassi videot ja te ei panegi tähele seda hämmastavat lühiühendust, mis oleks teie aju ja elu muutnud, eks? Ja nii see on, et need kolm komponenti aitavad nagu neid lühiühendusi paremini leida. Ja nüüd see teine küsimus siis selle kohta, et kas seda on need ka positiivsed asjad, siis jah, just, et eriti minu uurimustöö on just keskendunud sellele nende selliste lühiühenduse sarnaste asjade positiivsele küljele, öeldes, et põhimõtteliselt mingisugune avastus, aga ka kunst, teadus, mingisuguse idufirma idee peale tuleb, käibki nii, et sul tuleb see vahepeal mingi idee, sa liigud edasi, sa kasutad seda ideed nagu hüppe platformina, et jõuda selle järgmise lühiühenduseni ja edasi, et tavaliselt need head ideed, need suured ideed, nad ei ole ainult ühe hüppe kaugusel, vaid nad on mitme hüppe kaugusel ja seega neid lühiühendusi, neid positiivsed lühiühendusi tulebki kasutada selliste hüppekividena. On selline küsimus siis seoses selle jahiga ja selle protsessiga, mis nõuab ka lõdvaks lasmist. Et on korduvalt kohanud sellist reaktsiooni peamiselt oma lastes, kui nad tõesti on õppe käigus olnud väga rasked probleeme või ülesandeid tahtud lahendada. Ja siis, kui käib see krõks, siis nad on olnud mingis mõttes hämmingus ja öelnud, et miks nii kergelt sai. Ma ei ole selle seda väärt. Ma ei ole piisavalt vaeva näinud. Ja kuna meie kultuurkonnas on see vaev, et telliskivi ladumine, see rõiumine, see tulemusteta töö, niipõrd suure sisendusvõimega olnud, siis nagu ma aru saan, et iga sellist telliskivi ladumise tööd sa vist ei mõelnud, kui sa rääkisid jahist. Sellepärast, et järjekindel aga nüritöö. Jahis eriti täna me räägime jahist ju nagu Ene Mihkelsoni järgi ja siis on selge, et see ei ole nüritöö, et ta on selline obsessiivne jaht mingitele väga keerukate vastuste suunas, eks? Et ta ei ole tellistest ladumine, vaid see jaht alati see jaht, mis saab nagu päädida siis lühiühenduses, olema selline jaht, mis on mingi sisuline keerukas asi, see, mis on küsimus selle aju jaoks, mis seda konkreetset aju nagu hoiab natukene sellises pinge seisundis ja see, et see lühiühendus nagu ongi see, mis nagu selle lahendab siis ja toob selle rahulduse vähemalt hetkeks. Ja mul on väga hea meel, et me jõudsime selleni praegusest, et üks teema, mida Vene ju käsitles nii oma luuletustes kui ka elus sõnagi võttes, on ju see, et mis on kirjaniku töö. Kogu see teema, et kirjanik, tema ei teegi tööd, eks ole, talle ei peagi mõtlema, et ta peaks raha ka saama. Ta on nii sama, kirjutab, unistab. Ja Ene ju väga rõhutas seda, et mu päevatöö on read, eks ole. Ja see sama pinge, see jahipidamise pinge tegelikult, ta on seda ka ise kirjutanud ja kujutanud siin intervjuudeski, eks ole, ta on sest rääkinud, kui suur pinge tegelikult seda selle jahiga tegelikult kaasnes. Ja kõik, kes me teda tundsime, teadsime, et tema jaoks see pinge, see oli täiesti füüsiline, see oli kuni täiesti füüsiline haigeks jäämiseni välja, see pinge oli niivõrd suur. Ja see selles mõttes see töö mõiste siin seostub hoopis teiste asjadega kui telliskivide ladumisega, et see on see töö, mida teeb, ma ei tea siis, kes siis teeb seda tööd tegelikult? Kes meist teeb seda tööd? Sellist tööd võivad teha väga erinevad inimesed, väga erinevatel aladel, eks? Kirjanik, teadlane. Ei, ma mõtlesin teist asja. Kes teeb seda tööd kirjaniku sees? Nüüd tuleb üks kahetunnine loeng aju baasalustest.
ühesõnaga, see on küsimus, millega mina tegelen ja üritan mõista seda, et no, kuidas me saame seda paremini aru saada, et mis tekitab selle pinge, mida tähendab see töö ajus ja mida tähendab see nii-öelda see lahenduse või antud kontekstis lühiühenduse leidmine ajus. Aga võib-olla siin kohal jätame selle. Mul tuli ka meelde tõesti, et üks moment selline on mul vaja ära õiendada, mida ma olen lubanud täna tegelikult ka siin teha. Et nimelt on mitu inimest, seal hulgas ajaloolasi, minu tähelepanu juhtinud sellisele ühele valele joonalusele märkusele, mis siin raamatus on, siis ma tahtsin ikkagi nagu seda siin ära õiendada, et tõesti, et ma möödan, et see ei ole õiglane, mida ma olen siia kirja pannud ja ei ole kuidagi tõendatav, et ma olen siin väitnud, et Rakvere internatkool oli peamise torbudele ja raskustes peredele mõeldud kool, kus koolitati muu hulgas hilisemaid julgeolekutöötajaid. Et see sellisena ei vasta tõele ja et see on nagu liialt selline, siin on nagu juhtunud see, mis võib juhtuda, eks ju, uurijaga kirjutajaga, et kus kuidagi läheb sassi natukene nagu selline kirjanduslik maailm ja, ja tegelikkus, et see väide on liialt selline võib-olla ene tekstide pealt võetud väide, mis ajalooliselt ei ole tõde, et Rakvere internetkoolis oli igasugused, ei olnud ainult peamised. Et see on tõesti, ma olen vabandanud nende inimeste ees ka, keda see võis ka puudutada isiklikult. Ma mõtlesin ka, et peaks ikkagi selle luule korraks veel sisse tooma, kuna see on puudutat, et ikkagi see, et kui see Prustiga mainiti, et kõik see sarnaneb väga palju sellega, et tööd otsin, lõpuks suval selle hetkel näiteks, tänava silluti seal kopardan või see on Madleni kooki, tuleb mingid maitset ja see on nagu saavutatud, aga see loogika võikski olla kuidagi selline, et minevik ongi olevikus nagu koha peal, et mõelest nagu luule erinevus ongi põhimõtteliselt ikkagi selles, et nagu ta ka nagu väljendab paljudes kohtades, et näiteks 50, 60, 70 ongi siin praegu, et see luuaksegi hetk, kus kõik need mineviku asjad, nagu mingi nagu foto kannab kaasas mingit mineviku asja, ehk siis või nagu see teine luuletus, et olnu on ikka veel täna, et kui ma praegu ütlen, siis minevik ongi siin samas koha veel olemas. Et see on võib-olla luule erinevus, mis minu arvates on väga oluline selline luulele, eriti lüürisele, luulele omane performatiivsus, mis on natukene teissugune kui proosatekstis. Vabast. Kas käin küsimus? Aarne Merilai. Kes sellega tegelevad. Need on geneetilised käärid, need palindroobid. Üks sellised lühikesed, kes öeldakse, lühikesed korduvad palindroomilised kobarad, mis regulaarsete vahedega korduvad, eks ole. Ja siis samal ajal, mis on temaatiline, on nad ka elementaarne mälu jälg ju. See on näiteks kunagistest viirustest, mis organismi on tabanud, siis sõjasaagiks saadud geneetilised jupid ja kui see viirus peaks uuesti organismi sisenema, siis ta aktiveerub, tunneb nad ära ja lõikab nad läbi. Ja siis seda lõikamise omadust kasutatakse ühtlasi, et muud geneetilist materjali tänapäeva geenitehnoloogias siis rakkudesse ja organismidesse ja geneetilisse koodi sisse viima. Ja need on palindroomid, need siis eespoolt ja tahapoolt mõlemad sama uvoodi lugeda, nagu tenet, eks ole, käsite vaatamas. See on sama palindroom, usu, ütleb Andor Unnel ja edasi. Ja siis sellised ühikud, mis toovad ilmsiks, kui ürgne, kui algne on tegelikult poetika, see on ju meie teema. Lihtsalt väikeseks täienduseks või ma ei tea, meeleolu tõstmiseks, et me ei erine sugugi teistest teadlastest ja meist võib ühel hetkel olla rohkem kasu, kui me arvame. Kas ma võin ise nüüd kasutada? Ma tahtsin midagi öelda selle küsimus, mitte küsida, vaid kommenteerida selle ene töötegemise kohta ja jahi. Et ma arvan, et see ei olnud ainult see pinges elamine, vaid ka tegelikult ikkagi selline
selline noh, müüriladumise ja puuraiumise tööga selles mõttes, et ta ju luges väga palju. Et see jaht oli ikkagi ka see lugemine, arhiivis käimine ja kas või noh, metsavendade teemal ju ka on noh, igasugused ka sellised populaarteaduslikke asju loed. Ta luges ju kõike ja proovis just võrrelda neid ja aru saada, et mis on kasutatav nagu sellise ajaloo allikana, mis ei ole. Et selles mõttes selle kirjaniku töö hulka kuulub kõik see lugemine hästi palju. Vähemalt mul jäi küll see mulje, et, noh, et kui palju ta oli lugenud ja noh, et see oli nagu hämmastav tegelikult. Ja võib-olla ma ei tea, et ta nimetas seda ka kääritamiseks, eks ju, et see pingeperiood ja see luge, erinevate asjade lugemine, et siis viimane kord, ma arvan, kui ma taga rääksin, siis ta ütles ka uue raamatu kohta. Marju teab, kui kaugele see jäi, aga ta ütles, et nüüd see jumal tänatud see kääritamisperiood on möödas. Eeteks ma tahaks selle lugemise kohta öelda seda, et meie nenega noh, lugedes tihti samu raamatuid, rääksime ka sellest, kui teistmoodi tema loeb. Ja ta luges tõesti teistmoodi. Ta luges nii, et ta tegelikult see jaht käis kogu aeg. Tähendab, ta luges ka raamatuid sellisena, et oli see häälestus kogu aeg sellele samale lühisele või sellele, no, mida see raamat sünnitab, see pinge seisund ja kui ta tõepoolest oli juba noh, üsna kehva tervisega, siis ta üks tema noh, niisugune ebamugavus selles olekus oligi see, et ta ei suuda enam sellisena lugeda, et tal tekiks niisugune noh, pinge. Ja kui vaadata seda, kuidas ta arhiivis käis ja vaadata, no mis sellest on no, selles samas ahasveeruses ju nähagi, siis seal samuti, ega tema ei lugenud just nii seda nagu ajaloolan loeb. Ta ei tahtnud, noh, ta ei vaadanud seda sellisel viisil kui materjali mingisuguse noh, ajaloo jaoks, vaid tema jaoks oli jälle siin see sama pinge, see jaht, see otsimine, kuidas see tegelikult selle inimese jaoks oli, kellest seal juttu on. Tähendab see nii et, mis puutub nüüd seda küsimust, et kui kaugele ta jõudis oma viimase romaaniga, siis see jääb igavesti vastamata. Me võime ainult oletada. Tähendab, see, millele ta seda mõeldes jahti pidas, mis see võiks olla, noh, see on enam-vähem, kui vaadata nüüd seda rida, mida need ehitavad, need romaanid, eks ole, siis noh, me võime oletada, mis see võis olla. See oli lahendus mingitele asjadele, mis seal olid noh, nagu lahendamata. Aga kui kaugele ta jõudis, seda oleks saanud teada, et siis, kui ta oleks selle kirjutanud, sest ta ei teanud ka ise, kui ta kirjutama hakkas. Ja tal on olnud ka juhtumeid, kus ta näiteks on kirjutanud, see oli nime vaevaga, nii tal oli suur hulk juba valmis, peaaegu tuli käsikiri valmis ja siis ta vaatas välja tuljutus, see ei ole see, pani kõik selle kõrvalaks otsust peal. Sest ta, noh, see kuhu ta jõuda oli tal see sama, see poeetika, see oli tal olemas ka sellise noh, nagu intentsioonina, see ei olnud mitte mingisugune skeem või noh, midagi sellist. Ja kui ta tundis, et need asjad ei lähe täppi, ei lähe noh, fookusesse, siis ta loobus. Noh, nagu, kui ta luuletusi vaatas, mis on küps avaldamist, ta peab samuti. Ja mu on, see on valjude kirjanike üles niivis, et on see teatud tunne, kus see asi noh, täiuslikult kokku kõlab. Ja seetõttu see jääbki meile mõistatada. Ma lihtsalt tahan seda öelda, et see kiviladumine ja jahipidamine, see on üks sama asi ju. No jahimes ka teeb sammult, eks ole, jälgib, läheb oma saaklooma suunas, kuni ükskord tuleb vaate välja ja edasi. Ma kivi jaaval ehitan oma müüri, kuni ükskord see ehitis valmis saab, eks ole. Ja ma ei ehita seina, ma ehitan maja, aga et maja ehitada, mul on vaja sein teha, eks ole. Kui sa seina ehitad, siis see on absurd, siis see ei vii mitte kuhugi. Ja see anna mitte midagi, sul peab olema see ülim eesmärk, mida sa, kas või ureluse tasemel, mida sa kuidagi viisi taatleda, isegi kui sa veel esialgu teda täpselt teha. See on üks see sama asi. Ja isegi sa võid koha peal passida nagu snaiper ja ootad seda asja, aga see on ka tegelikult ikkagi samm-samult liikumine lihtsalt ajas selle poole, et seal ei ole ju mingit vastunäidust. See on see vahel, et sa tead, kus hakkad vahe
ehitavad sellised maja. Rahul, kui see tõesti on maja. Ja. Kui see ehitav maja ja hoopis tuleb puu näiteks. Tähendab, igasugust asju võib välja kokkuda, see ei olnud sul kavatsuseks, aga noh, seal võib, seal Kuudjärv ka katsetas selle kautsju kõige igasugused asju, lõpuks vihastas, isegi supiga segastada, vihastas ja viskas kaminas ja hommikul lägi, seal oli kummiks galvaniseerunud. See tuli lihtsalt juhuslikud välja, see ei olnud tal plaanis, aga ta pidevalt tegeles selle teemaga, kui ükskord lihtsalt kukub midagi välja. Üldiselt mina arvan, nagu enam on nagu Gottlob Frege ka, et inimene ei mõtle mõtteid välja. Mõtted tulevad pähe. Need on olemasolevad relatsioonid, mille otsa sa komistad. Sa tegelikult ei mõtle neid välja. Sa lihtsalt, mingil hetkel relatsioon lihtsalt jõuab sulle kohale. Aga see on objektiivne, ta on olemasolev ja sa selles mõttes ei leiuta seda. Sa komistad selle otsa. No see on enam-vähem selline freegelik mõte, et mõtted on objektiivsed. Ja seetõttu nad on ka kommunikeeritavad. Tuleb mulle pähe, tuleb ka teisele pähe, ta saab sellest aru, mida ma mõtlen, kuna seal all on relatsioon. Asjade omavaheline seos. Ja. Suur tänu. Ma ei hakka vaidlema, ma lihtsalt ütlen, et ei pea teiega nõustuma selles küsimuses. Mulle tundub, et see muidugi on võimalik müüriladumist näha ka teises valguses. Muidugi on võimalik jahti näha ka teises valguses, aga mulle tundub, et üldiselt me kõik saime aru, kuidas me seda siin silmas peame, et mis see jaht on läbi Ene Mihkelsoni ja et müüriladumine oli lihtsalt võrdlus sellisele tegevusele, kus sa teed midagi, aga ei ole seda pinget. Ei ole ajus pinget, sa teed lihtsalt nagu müüriladumine. Ja. Ei, on sellised vahvad inimesed, kes teevad kõike pingega. See on väga tore. Ja ma tean, ma olen ka varem sattunud sellesse vaidlusse, kus on inimesed, kes ei saagi aru sellest, et palju inimesi teevad osa asju nagu nii, et neil ei ole seda sisemist põlemist ja sisemist pinget, vaid nagu lihtsalt teevad tühja tööd. Ja see oli see, mida me siin antud juhul mõtlesime. Inimesed igasugused. Ja, näiteks intellektuaalselt kõige pingutust nõudum tegevus on nõude pesemine, ma arvates on tõesti aru, et on veel küsimusi. Siis nagu ma kõige alguses ütlesin, siis Aija on ostnud oma jagu veini. Suur tänu teile. Ma tulen siit paremalt ja kõrvalt sisse. Meil on ikka kombeks tänada, meil on põhjus tänada Aijat mitmed pidi seltsi poolt, kirjandusmuuseumi poolt. Selle seltsi aasta väga hea vedamise eest ja see raamat muidugi on meie seltsi aasta kroon, aga ka selle valu ja julguse eest. Ja siis oled sõnast, sa teist tähvama said. Aitäh teile! Püüame nüüd ja aitäh teile! Ja siis püüame selle kardile lahti tõmmat ja vaatame, mis see siis päriselt on. Ja tsiteerides seda taaskord Aarne, et siis Aarne ütleb iga vestluse lõpetuseks tavaliselt, et akadeemiline diskussioon ei pea piirduma sellega, vaid see jätkub veinilauadega.